Salom, senina-senina Moria si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Dibata sebab kesempaten enda iberekenNa kesehaten man banta. Bengket me kita ku bas PA Morianta i bas minggu sesekali enda, Minggu 3 Oktober seh ku tanggal 9 Oktober. Tapi ope denga si e, mari sipuji Tuhan, rende kita Kitab Ende-endenta 395. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa, la ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan ras geluhta, mbelin kelengenNa banta kerina segedang geluhta. Sipujilah Tuhanta e, si ngerajaisa kerinana. E maka kerajang jelma mehuli jadina. Marilah kita kerina sipuji Tuhan ras geluhta, mbelin kelengenNa banta kerina segedang geluhta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, kesempaten enda iberekenNdu denga kesehaten gegeh man kami, lako ndalani wari-wari si ibereken Tuhan man kami. Kesempaten enda metedeh ate kami ngaloken kataNdu, i bas kami erbahan PA Moria i bas minggu si sekali enda. Mindo kami maka Tuhan si masu-masu, Tuhan si ngajari, dingen Tuhan si memimpin kami. Maka kehadiren kami sebagai nande, sebagai ndehara, i tengah-tengah jabu, tengah-tengah gereja, i japa pe kami ringan, tuhu-tuhu e banci jadi sira ras jadi terang. E maka pegegehi kami arah kataNdu, Tuhan, pelimbarui kami, maka ngasup kami ngantusi kata Dibata dingen makekensa i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton kami, reh kami ngataken bujur man Tuhan. Amin. Senina-senina Moria si kelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas PA Moria minggu enda ibuat i bas Roma 1 ayat 16 seh 17, ogeken kami man banta kerina. Kuasa Berita Si Meriah. La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sabap Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Jesus Kristus. Perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi. Sabap arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken, janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa erkiteken kinitekenna, nggeluh me ia." Terjeng jenda. Senina-senina Moria si kelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas minggu enda, megah kuakap kerna Berita Si Meriah. Megah kuakap kerna Berita Si Meriah. Erbage-bage si jadi kemegahen i tengah-tengah doni enda. Lit si merasa erta e jadi sada kemegahen, banci ka pe e pendahin, ntah pe naik pangkat, Banci ka pe e sangkep nggeluh, bage pe mungkin banci jadi lit pemeteh si banci kalak si deban la lit si meteh, atau pe banci ka si jadi kemegahen e erkiteken itandai jelma si nterem, populer. Lit koneksi, ya. Seh maka enda banci jadi kemegahen. Tapi kerina e, enda terjeng i doni ngenca. Terjeng i doni ngenca. Terjeng kegeluhen i doni. La banci sada pe enda ibaba ku kegeluhen si pagin ntah pe kegeluhen kenca kita nadingken doni enda. Paulus pe situhuna pernah ngejapken si bage rupa. Megah kal akapna erkiteken ia kalak Jahudi. Sabap iakapna maka kalak Jahudi enda ganjangen asa kalak si deban. Sabap iakapna kalak Jahudi ngenca enda lit Tuhanna. Sabap akapna keselamaten si ibereken Dibata e man kalak Jahudi, e maka megah kal akapna. E maka ia pe ngangkai meteh Hukum Taurat alu jelas seh ku undang-undang. Kerinana patuh kal ia ndalankenca. Janah iakapna kin ia ulin patuhen asa kalak si deban. Ras enda jadi kemegahen man bana, sebab menurut pemikirenna, e kerina banci nelamatken ia. Tapi kai si jadi? Lit perubahen kenca ia jumpa ras Kristus, maka si selama enda jadi kemegahen akapna i tengah-tengah doni. Kepeken enda labo kai-kai pe, e kupedirep desken sampah-sampah nina. Janah i bas si e berubah cara pikir, cara nggeluh Paulus. E maka, i bas suratna man perpulungen Roma, ituliskenna, ya, situhuna langa pernah ia ku Roma. Langa pernah ia ku Roma. Surat Roma enda itulisken sebagai dalam rangka persiapen. Persiapen ndahi kalak Roma. Rutang akapna ia meritaken Berita Si Meriah. Janah piga-piga kali enggo enda ia ersura-sura, tapi lit lalap abatna, janah ikatakenna pe man kalak Roma arah suratna, "Rutang kuakap meritaken Berita Si Meriah, maka banci kubagiken man bandu kai si lit i bas aku. Banci kupegegehi kam arah kiniteken, janah aku pe megegeh arah kam." Perjumpan kalak si erkiniteken kepeken ternyata saling menguatkan. E maka enda pe jadi sada koreksi man banta. Apakah perjumpaan ras kalak si erkiniteken enda tuhu-tuhu menguatkan kita? E maka i bas ayat 1 enda si jadi bahan PA Morianta, Paulus ningetken, "La aku mela kerna Berita Si Meriah, sabap Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Jesus Kristus, perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi." Paulus ngataken, "La aku mela." Engkai maka enda iungkapken Paulus? Sebab melala kalak si erkiniteken i bas paksa e, mela ia ieteh ia kalak Kristen, mela ia ieteh identitasna sebagai pengikut Kristus, sebab kekristenen, ya, melala kalak menganggap kekristenen enda satu hal yang kebodohan. Engkai maka bage? Adi menurut konsep pola pikir kalak Jahudi, Kristen e situhuna aliren si labo payo, ya, erkiteken ndarat i bas, berbeda ras pengajaren kalak Jahudi. E maka kalak Junani ngidah kekristenen e pe sebuah kebodohan. Engkai? Engkai maka ia tek nandangi Dibata, si man bana pe la terselamatkenna mate i kayu persilang? Labo mungkin dewa reh jadi manusia, mate secara mengenaskan i kayu persilang. E maka bodoh, kebodohan. Ya. Jadi sada kebodohan, menurut kalak Junani. Jadi enda erbahansa maka Paulus alu jelas kal ngatakensa, "La aku mela kerna Berita Si Meriah e." Ya, sieteh sendiri, ya. Paulus banyak mengalami ketertolakan ketika dia memberitakan Injil. Lah padah lebe ku Roma, ku kuta-kuta si kitik pe ia mengalami ketertolakan, ya, mengalami persoalan, banyak tantangan. Tapi la e erbahansa ngadi Paulus, justru ia rutang akapna ku Roma. Kota yang begitu megah, kota yang begitu maju, dan mungkin di sana tantangan lebih banyak, dan mungkin di sana penolakan juga lebih banyak. Tapi Paulus jelas kal katakenna, "La aku mela. La aku mela kerna Berita Si Meriah." Paulus la mela kerna Injil, sekalipun banyak orang mungkin yang merasa malu, merasa itu sebuah batu sandungan, merasa itu adalah sebuah kebodohan. Karena Paulus meyakini i bas Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina jelma. Ada kuasa untuk nelamatken kerina jelma, perlebe man kalak Jahudi, e maka man kalak si labo kalak Jahudi, ertina man kerina jelma. Senina-senina Moria si kelengi Tuhan. Enda me jadi kemegahen man Paulus. Megah akapna enggo itandaina Berita Si Meriah. Megah akapna ia enggo lit i bas dalan keselamaten si tuhu-tuhu. E maka kai pe si selama enda kemegahen, enggo iakapna biasa-biasa saja. E maka enda jadi penungkunen man banta. Kita Moria, kai nge si jadi kemegahen man banta? Kai si jadi kemegahen man banta? Ras uga ka kita nurikensa nandangi anak-anakta? Adi Paulus ia ngidah, la ia ngadi, amin pe lit tantangen, la ia mela i bas meritaken Berita Si Meriah. E maka arah kata enda, kita pe selaku nande, marilah megah siakap erkiteken Berita Si Meriah e. Ya. Gia mungkin lit pengakapta kurang-kurang siakap geluhta, mungkin lit penggejapenta, la siakap kita bagi kalak pergeluhta, atau mungkin kita tidak seberuntung orang lain, ya. Atau mungkin ada perasaan-perasaan tidak berharga bas kegeluhenta, erkiteken la lit, la seh sura-suranta, la lit bas kita bagi si lit i bas kalak si deban jadi ukurenna. Tapi arah kata Dibata, si jadi kemegahen e mekapken Berita Si Meriah. Megah siakap erkiteken kita enggo lit i bas Berita Si Meriah, Dibata si tuhu-tuhu si enggo sitandai, si enggo sialoken, janah kita enggo ngaloken keselamaten si rehna i bas Tuhan nari. E jadi kemegahen. E maka situhuna kalak Kristen bicara kurang-kurang pe kegeluhen enda, dia selalu bersukacita. Bukan keadaan yang membuat la e sukat-sukat keriahen bas geluhna. Tapi erkiteken Yesus e nggeluh, e maka katawari paksa pe ia nggejapken keriahen. Janah enda ka min si mamahken man anak-anakta. Ya. Maka anak-anakta pe sipastiken kerina seisi jabunta, tuhu-tuhu nandai kata Dibata, ngaloken keselamaten arah Yesus Kristus. Jadi adi keselamaten e erta si mbelinna, la kita lupa e nurikensa man anak-anakta, nadingkensa man anak-anakta. Ya. Sebab keselamaten e erta si la tertukur alu duit. Kerina si lit enda bakal si itadingken, la banci jadi modal. Tapi ngangkai nandai Dibata, situhuna Enda me erta si mehergana, e maka la kita lupa ngatakensa, nurikensa man anak-anakta. Ya. Kenca kita meteh Berita Si Meriah e, e me kuasa Kesah Dibata, e maka siajarken kiniteken e man anak-anakta, kiniteken si nelamatken e jadi kemegahenna. Ya. Jadi sekolah pe ia meganjang, ku ja pe ia pagi, la tadingkenna kiniteken e. Dia tetap percaya, malang ia tetap man Dibata. Tetap ngena atena gereja Tuhan, gerejanta, gereja GBKP enda. Ya. Lang dah kam banci kangkakken. Kenca ia maju, sukses, mbuai pemeteh, enggo kakapsa kecilsa GBKP enda. Tempa-tempa lanai ka iakap je erdahin Dibata. Ya. Arah kata Dibata, arah PA Moria enda, marilah situriken nandangi anak-anakta kerna kekelengen Dibata. Ya. Maka kai pe pagi perdalinen kegeluhenna, dia tetap mencintai Tuhan, dia tetap erkeleng ate. Ya. Sebab e ngenca dasarna, e me palasna. Ketika orang menyadari bahwa dirinya sudah diselamatkan, mahan bana kegeluhenna pe i doni enda reh ulina. Kegeluhenna pe i doni enda reh ulina. E maka arah kesempaten enda, nina ndai, sebab arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa, si enda ibenaken i bas kiniteken, janah erkedungen i bas kiniteken. Dibata ngerembakken diri man kita manusia. Dibata ngerembakken diri man kita manusia. Senina-senina Moria, teks ini situhuna enda me teks si mengubah Martin Luther, bapa gerejanta. Engkai maka bage? Di dalam sebuah pergumulan, ya, sebagai seorang rohaniawan, ia ngidah, membayangkan bagaimana Allah itu. Adi erkiteken gegeh, maka kita banci seh ku Dibata, berarti Allah itu Allah yang kejam. Adi erkiteken terbuat enda surat penghapusen dosa, maka banci seh enda ku Dibata Bapa, berarti Allah itu Allah yang begitu kejam. E maka kenca iogena enda, tangkas jelas man bana, maka keselamaten enda rehna i bas Tuhan nari. Dibata ngerembakken diriNa man manusia. Dibata ngerembakken, artinya Allah yang membuka jalan. Inilah bedanya. Alu ras kiniteken-kiniteken si deban. E maka kinitekenta Dibata nge njumpai manusia. Berbeda ras si deban, manusia nge si reh, manusia si berusaha alu sekuat tenaga jadi seri ras Dibata. Tapi Tuhanta Yesus ncidahken Dibata nusur jadi seri ras manusia. Enda ibenaken alu kiniteken, janah idungi alu kiniteken. Bagi lit si tersurat bas Pustaka Si Badia, kalak si enggo mperembakken Dibata kempak dirina erkiteken kinitekenna nggeluh me. E maka, kita erbahan mehuli labo enda gelah iselamatken, tapi erkiteken enggo sikejapken keselamaten e, e maka rutang kita erbahan mehuli. Kita enda erkebaktian labo gelah kita iselamatken, tapi erdandanken enggo sikejapken kita ngaloken keselamaten, e nge maka kita ngataken bujur beribadah. Ya, katawari paksa pe. Sekalipun mungkin situasi, ya, di dalam pandemi, la e erbahansa, la e nguraki semangatta erdibata. Ya, sabap keleng atena, kesahna pe enggo iberekenna man banta, apalagi berkat-berkat yang lain. E maka senina-senina Moria, marilah, sebagai nande, sebagai ndehara, la kita ngadi erberita bagi Paulus ndai, amin pe lit tantangen. Si mamahken kata Dibata man anakta si kitik denga, si enggo reh belinna, tetap e sipersingeti, maka jadi kemegahen akapna. Ya, enggo itandaina Tuhan Dibata, Yesus Kristus Dibata si tuhu-tuhu e. Alu bage, kai pe si jadi bas doni enda, la e erbahansa sirang. Bangga sudah memiliki Allah, bangga menjadi anggota gereja. Termasuk pe bangga ia jadi ngawan ni perpulungen GBKP. Ya, la iakapna kurang Kesah Dibata, kurang Kesah Si Badia bas gerejanta enda. Tapi bangga karena di GBKP bertumbuh iman. Ya, di lingkungan GBKP bertumbuh iman. E maka, marilah dage kerina sipindo gegeh man Tuhan, arah teksta enda, arah kata Dibata enda, megah kuakap kerna Berita Si Meriah. Endalah tetap jadi kemegahenta sepanjang kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa ni Surga, kataken kami bujur man bandu, sabap enggo tangkas iorati kami katandu. Roma 1 ayat 16 seh 17, Kam ngingetken maka i bas Berita Si Meriah e nyata kuasa Dibata. Janah Bapa, enda me si jadi kemegahen man kami. Bagi Paulus la ia mela meritaken Berita Si Meriah, amin pe bas paksa e situasi mungkin lit nterem kalak si mela identitasna jadi kalak Kristen. Tapi la ia pernah ngadi. Bage me pe kami selaku Moria, selaku nande, la pernah kami ngadi nuriken Berita Si Meriah, mpersingeti katandu man seisi jabu kami, makeken katandu bas kegeluhen kami. Gia mungkin pengakap sekelewet kami e percuma, sia-sia, tapi yakin kal kami, sabap Kristus enggo nusur mereken keselamaten man kami, alu mereken dalan keselamaten Yesus Kristus mate kayu persilang. Geluhndu pe iberekenndu man kami, e maka kegeluhen kami enda ipersembahken kami jadi kemulian man gelar Tuhan. Enda me pertoton kami, Bapa, reh kami ngataken bujur man bandu. Amin. Senina-senina Moria si kelengi Tuhan, terjeng jenda me bahan PA Morianta i bas kesempaten enda. Tuhan si masu-masu ras salam sehat, salam ate tedeh man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati.